shana ya ai shiga hpe kadai kamsham na a ta? Yehova a lahkum kadai hpe shadan dan a ta? Shi gaw masha ni e shatan n hkan ai hte n kaw n law di ai hkrum nga ai, yawn hkyen hkrum ai hte n ji n mu chye ai wa shi rai nga ai, myi man kayin kau hkrum ai wa zawn shi rai nga nna, shatan n hkan hkrum nga ai, anhte mung shi hpe hpa n nawn nga ga ai. Rai timung, shi gaw anhte a tara tawt lai ai a jaw e hkala nba hkrum nna, anhte shut hpyit ai a majaw, ahpye alam hkrum sha nga ai. Anhte ngwipyaw nga lu hkra, shi ari ahpri hkrum sha nga ai. Shi a nma a majaw, anhte mai sai lu na ai. Anhte yawng sagu zawn lam htan na saga ai, ngai hte ngai tinang a lam htan na ga ai. Yawha a chyawm gaw, anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da mu ai. Shi adip arit hkrum timung, nni nhkri hkrum yang, n-gup n hpaw ai nga nga ai, sat na matu dun sa wa ai sagu kasha zawn, mun rep ai wa a man e asin sha nga ai sagu zawn, shi n-gup n hpaw ai nga nga ai. N tara ai lu dawdan da ai hte shi hpe shapraw kau nga ai, shi gaw nye a amyu sha ni tara dawt ai rai majaw, hkrung nga ai ni a kaba hta na, hkawm kau ai hkrum nna, shanhte a hkaw malai hkungga tai wa ai gaw, shi a rau ram nang ni hta kadai wa hta n chye kau lu ga ta? Shanhte gaw tara tawt lai ai ni hte rau shi a matu lup galaw da nna, sut mahkawng da ai wa hpe zawn makoi mayan di mu ai. Rai timung, shi gaw adip arit hpa n galaw ai hte, shi a n-gup hta hkalem hkalau ai hpa mung n rawng nga ai. Shi myit masin a shahkut sharang ai akyu shi mu lu nna, myit dik na ra ai. Nye a dinghpring ai shangun ma gaw, du wa na Hkristan Jinghku bat shaloi hta e, music ni kaw na woi awn na hkawm na rai nga ai, pawt dat shingjawng poi na gaw hkawn yu mu e, sara ni na e, le hpe jaw si nga yang e. Gasol hta dan ai tutnawng dinggrin anga nga ai Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang a mying ningsang chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra a htum nga u ga law. Karai Kasang a sumsing mungdan hta myit dik nga ai hte maren, dai KCBC hku ma hpung a ntsa, Karai Kasang a myit dik ai lam gaw tutnawng ai dinggrin anga nga u ga law. Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra bang sa ai laban nhtoi hta, madu man de sit shang nawku daw jau na matu, du shang nga saga ai law. Wa e, anhte langai hkrai hkaw nna, chye nga ninglen shut hpyit ai yubak mara, n chye nga ning de shut hpyit ai nhpang mara ni hpe raw dat seng yen kau ya nna, ya dai ni Karai Kasang a man de sit shang let, kamsham kamhpa ai myit hte akyu ara hpyi ga yang, Madu a na hpe kayin kau ai lam n nga ai sha, anhte ngai Karai a hkwi hpyi ai nsen hpe Karai Kasang nga ya ai hte shaman ya lu law. Wa Karai Kasang e, anhte akyu ara hpyi mayu ai lam ni law law nga ga ai, anhte akyu ara n chye hpyi nga ga ai, Madu gaw, nanhte akyu hpyi ai ten hta e, myit mu myit hkut ai hte, kamsham ai myit hte akyu hpyi nga mu, nga ai hte maren, ya dai ni Madu man de sit shang na akyu ara hpyi nga ga ai gaw, mungga hta tsun da ai hte maren, nanhte hpyi mu hpyi yang, lu na, akawk mu akawk yang kaw na, tam tam yang mu na nga ai mungga nga ai hte maren, dai ni ndai KCPC buga hpung a matu akyu ara hpyi nga ga ai gaw, Wa Karai Kasang e, ndai KCPC buga hpung hpe gawde hpang wa lu na matu, lai wa sai hkun ning jan kaw na, Karai Kasang gaw Madu a kashu kasha anhte a hpu shawng hpu ba ni hpe Karai Kasang jai lang lam woi wa sai rai. Wa Karai Kasang e, dai kaw nna, KCPC rai nhpang shi yang KCF, Kachin Christian Fellowship, dai kaw nna anhte kadawn masum hpung, di na KCPC ngu na buga hpung amying shingteng hpe gang let, dai ni anhte Madu ban de sit shang let nawku daw jau nga ga ai gaw, Wa Karai Kasang e, ya ndai KCPC buga hpung hku nna mung, ya matut nna, du wa na 2014 ning kaw nna, buga hpung byin tai wa lu na sai, JBU a buga hpung byin tai wa na sai, ngu hpe mung anhte kamhpa nga ga ai. Nde matu, ya dai ni EC hpung shawa ni hku nna htap hte htap, tsang hte tsang rai di na, dawdan sa wa ai lam ni anhte galaw nga ga ai. Dai kaw na anhte Kanto ginwang de e tang mara, Kanto ginwang kaw na madi shadaw ai hte, JBU de tang madun ai lam, ya du wa na 2014 ning July shata hta na JBU sahkawng hta shagrin la ai lam ni, anhte galaw sa wa ai lam mahkra hta, Karai Kasang sharawng awng ai hku rai lu u ga, ngu na mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya ndai magam bungli ni galaw sa wa ai ten hta, ndai jai lang hkrum hkra nga ai Madu a kashu kasha ni hku nna, shinggyim myit jasat hku nna galaw sa wa ai lam n re ai sha, Karai Kasang a jahkrawn jahkrang ai hte, wenyi n-gun atsam hte, wenyi matsun madun ai hte, anhte galaw sa wa lu na, chyeju hpe jaw ya rit law. Ndai magam bungli kaba hta, anhte hpung masha jinghpan yawng gaw lahkrip ra ra, myit hkrum mang rum, wenyi langai hte sha rai di shang nna, anhte Madu man de sit shang let, gawde sa nna, Madu jai lang asum jashawn ai buga hpung byin tai let, ndai Japan mungdan kaw e, Madu a kabu gara shiga ni hpe htawn tsun ai, garan kajan ai, sak hkrung ai buga hpung Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu na Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni, anhte KCPC hpe e, kanu, hpunau woi zinlung nga ai TBC nsam Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Dai ni, nan anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Japan mungdan kaw du ai ten kaw na, woi lakawn wa ai, ya dai ni du hkra woi lakawn wa ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, dai hta e hpung up hpung sara ni rai nga ai, Sara Htano, Sara Hasegawa, Sarama Tamiko, Sara ya hkying ten hta e woi awn nga ai, hpung sara Naoto hte hkunung hkudung tam masha ni e ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Wa Karai Kasang e, lai wa sai, magam gun hpung up hpung sara ni hpe Karai Kasang jai lang wa majaw mung chyeju dum ai, shawng shawng hta e, anhte hpung up sara, Reverend Doctor Lasuk Daw Hkawng hte e buga de na du sa wa ai hpung up sara ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Dai ni dai hpu shawng hpu ba ni a woi awn sa wa ai hta, ya dai ni anhte ngang kang ai KCPC buga hpung hpe Karai Kasang a mying ningsang hta gawde nhtawm shawng lam mahkra galaw sa wa ai lam hta Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Rum ning tup ya nga ai TBC ntsa Karai Kasang shaman ya rit. JBU hte kan lu ginwang a mahkra ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, wunang du kaw kyu ra hpyi nga ga ai law. Ya ndai buga hpung hta e magam gun shang lawm nga ai hpung up hpung sara, hpung tau hpung salang, hpung ningbaw ningla, EC committee, ningbaw ningla, committee malawng ni, hpung masha jinghpan yawng gaw langai hkrai hte seng ang ai n-gun atsam Karai Kasang jaw da ya sai rai. Dai n-gun atsam ni hte yawng gaw shang lawm let, atsam shapraw let, Karai Kasang hte rau hkawm sa, galaw gun bai shakut shaja sa wa lu na chyeju hpe jaw ya mi, ngu nna kamhpa let kyu ra hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut nna Karai Kasang kaw akyu ara hpyi mayu ai hta, yan dai Japan mungdan, immigration kaw e surrender hkrum nga ai hpunau ni a matu akyu ara hpyi mayu nga ga ai. Rau nna, anhte a kanu mana rai nga ai Maran Jara, Namhkyek Maran Jara, shi ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Rau nna surrender hkrum hkra nga ai ten hta, myit kaji garen ai lam ni n byin n pru ai sha, Karai Kasang a wenyi jahkrawn jahkrang ai hte, rau nna surrender hkrum ai kaw na lawan lawt kawt pru wa lu na, chyeju chyinghka hpe gaw ya rit, ngu nna matu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Kaga anhte mying n gang lu ai ni mung law law nga nga ai. Dai hta n-ga dai surrender hkrum nga ai kaw, kaga mungdan de na hpunau ni masha law law nga nga na re, langai hkrai hpe mung Karai Kasang lawt kawt lu na chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna matu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut nna matu kaw akyu ara hpyi mayu ai hta e, ya CC hkam la nga ai hpunau ni a matu akyu ara hpyi mayu nga ga ai law. Dai hpunau ni hta e, anhte a kanu kawoi rai nga ai, Aunty Ann, Aunty Naligam, shi Nang Zing Doi Ra, Jan Nang Shwe U, Salang Htaw She Hawng Hkawng, Jan Gaw Lu Doi Ling, Jan Udi Lu Tawng, Salang Lazum Ning Rawng, Shadang Bawmbaw Zatau, Salang Tangbau Tu Maya, shi sha rai nga ai, Tangbau Nang Seng Mai, Salang U Ting Aung Maran Sau La, Jan Marit Seng Gu, Salang Peter Brang Seng, Natuko San, Salang Hpa Hkum Htoi a kanu rai nga ai, anhte a kanu kawoi, Sharama Hpa Lashi Labya, Hkanau, Reverend Maran Awng Gam, Reverend Nhkum Ja Awng Jan, Masami, Reverend Morishima hte kaga hpunau ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya rit, shamai sai nau lu na hkawhkang hpe jaw ya rit. Dai hta n-ga Doctor Jeno, zawn ren dai zawn ren machyi makaw hkrum hkra nga ai, nkau mi mawng ana hku rai nga ma ai, nkau mi paralyze byin ai, nkau mi ဆီးချိုသွေးချို ngu ai, sai dwi, jit dwi, ndai ana ahkya hpe hkrum hkra nga ma ai law. Wa Karai Kasang e, nkau mi mung sak agut hku kung wa n jaw, machyi ai lam ni byin ai, langai hkrai hpe Karai Kasang hpyi chye ya na shaman chyeju jaw ya rit. Lusha nga ai malu masha tsin wan mahkra gaw, Karai Kasang kaw na shamai shatai ai chyeju hpe makam masham hte hkam la lu mu ga, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Karai Kasang e, dai machyi makaw hkrum hkra nga ai ni langai hkrai gaw, Karai Kasang a matu sakse hkum ni Karai Kasang shabyin shatai ya rit, shanhte a n-gup n-gau hku na mung, sakse hkam lu na hkawhkang hpe jaw ya rit, ngu na matu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni matut na matu kaw akyu ara hpyi mayu ai hta e, hkum gawng ni nga ai, anhte a kanu kana ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Anhte a kanu kana Jan Nwam Rai San, Jan Maji Seng Mai, Jan Magawng Nang Htoi hte e, kaga nu num ni naw law law naw nga nga ma ai. Ndai nu num ni langai hkrai a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya nna, ngwipyaw hkam kaja zet let ai kashu kasha hpe, hpa ayak hkak n nga sha, pyaw law hte shangai chyinghkai lu na hkawhkang hpe jaw ya rit, ngu na matu kaw akyu ara hpyi ai. Wa Karai Kasang e, anhte a kanu kana, ningrum ningtau ni rai nga ai hpu kawa ni hku na mung, rau nna ngwipyaw kabu gara hkam kaja ai hte shakut shaja nna, dai Karai Kasang jaw ya ai ma hpe atsawm sha rai di nna, hkam la lu na hkawhkang ni hpe e jaw ya rit, ngu na matu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na Karai Kasang kaw akyu ara hpyi mayu ai hta e, ya, rau nna, Ya ndai kashu kasha ni, ya hte October htum ndai November praw hta e shangai ai ma ni nga ai hku re, ma ni ndai ni langai hkrai ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu na mung du hkaw kyu ra hpyi nga ga ai. Salang Doi Awng hte e Jan Hpoi Yam Hkren Nan Awng, yan hpe Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha hpe mung apyaw law hte sha shangai chyinghkai la lu sai. Salang Nrang Zau Ja hte e Jan Jasen, Lahtaw Jasen yan hpe Karai Kasang jaw ya ai shadang sha hpe mung apyaw law hte sha shangai chyinghkai lu sai. Ma ndai ni langai hkrai hpe rau na ngwi pyaw hkam kaja ai chyeju hpe mung jaw ya rit, shaman ya rit ngu na matu kaw kyu ra hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni Jinghpaw mungdaw, Myen mungdan kata kaw e byin nga ai mabyin ni, Myen mungdan shara shagu kaw e byin nga ai mabyin ni hpe Karai Kasang mu chye ya rit. Ndai lam ni gaw asuya hta hkan nna byin ai magam bungli ni rai nga mi ai hku re. Dai wa sai ahkying ten hte ya ten du hkra, hpyen asuya a up hkang ai hpang kaw na jum ai shum ai hku nna byin nga ai ndai lam ni hpe Karai Kasang mu chye ya nhtawm, ya dai ni byin nga ai manghkang ni, byin nga ai lam ni mahkra gaw pri nyen sa wa lu na chyeju hpe jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, ya ndai Laiza kaw e munghpawm myu sha ni law law hku nna dai kaw e bawng ban ai, dawdan tawn da ai magam bungli ni hta Karai Kasang a chyeju lawm ya rit. Dawdan tawn da ai magam bungli shangang shakang ya rit. Ji nat tsa dan a gunglau ai lam, ahtet lan, aut lan, ya di ya chye ai lam ni kaw na lawt kawt lu ai hte tengman ai lam gaw, dai Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni shingru shingbyi nga ai Laiza kaw na pru wa let, dai ni Myen mungdan kata hta ngwi pyaw simsa ai chyeju hpe jaw ya rit. Ya ndai November shata praw 4 hta bawng ban jahkrum jahkrup sa ai lam Myitkyina kaw galaw na re ai ngu hpe chye lu ai, ndai hta e sa du sa shang lawm na ningbaw ningla ni, myu sha ni, taida myu sha ni, ningbaw ningla ni, dai kaw du sa wa ai ten hta e, jahkrit shama ai lam hpa n byin n pru lu u ga, lusha ai lam, n bung marawk ai lam, yup ai lam ni hta, Karai Kasang a lamu kasa ni makawp maga bau sin ya rit, chyeju jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, ahtet lan, aut lan, ya di ya chye ai lam ni nga yang, dai lam ni gaw, dai galaw ai ni kaw bai du pru nna, ndang la shanhte bai hkam la lu mu ga, ngu na mung du kaw yu ra hpyi nga ga ai. Dai kaw sa na ni rai nga ai, ningbaw ningla ni hpe mung makam masham shagreng shangang shakang ya rit, ngu na mung du kaw yu ra hpyi nga ga ai. Tsun shaga ai lam, myit mang ai lam mahkra gaw, ngwi pyaw Madu Yehowa Karai Kasang a jahkrawn jahkrang ai hku rai lu u ga, ngu na Madu kaw kyu ra hpyi ga ai. Hkrum dinglang Madu Amnawng kyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, hpyen yen dabang, koi yen dabang hkan e, IDP camp hkan e nga nga ai hpunau ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Ya grai kashung ai aten ni bai du wa sai, lu na, sha na, bu na, hpun na, ali awaw, machyi makaw ni hkrum hkra nga ai, ndai hpe Wa Karai Kasang e, seng ang ai, ndai UN kaga mungdan ni de e tang dun tsun sa wa ai lam ni hta, karum ningtum ai lam gaw Karai Kasang kaw na pru wa nna, dai karum katum mayu ai ni a myit jasat hpe Karai Kasang ahtawk ya rit. Karai Kasang Wa e, dai ni du hkra IDP camp hkan e nga nga ai myu sha ni mahkra hpe jaw lu jaw sha ai, mana muk hku jaw sha ya majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, matut na muk hkam la lu u ga, ngu na Madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai. Machyi makaw hkrum hkra ai lam, adip arip hkrum hkra ai lam, hpaji laika atsawm sha n lu sharin ai lam, hkrit kamyin ra ai lam ni amyu myu naw nga ai hku re. Ya hte lai wa sai ten ni hta e IDP camp kata de e, dai kaw e sanat shingwoi rai tinang, hkrit shama ai lam, n-gu nhpang ni hpe e zing la ai lam ni hpe galaw ai lam hpe anhte na lu chye lu nga ga ai. Nkau mi hpe e roi rip ai lam, hkrit shama ai lam ni hpe galaw ai, Wa Karai Kasang e, ndai lam hpe Karai Kasang mu chye ya rit. Dai ni tengman ai lam gaw, Myen mungdan kaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe jai lang let, myit hkrum manglum ai hte, byin pru wa lu na chyeju hpe jaw ya rit, ngu na Madu kaw kyu ra hpyi ap nawng da ga ai law. Wa Karai Kasang e, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a shawng lam mahkra hpe Karai Kasang lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na Madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai law. Wa e, ya dai ni maigan mungdan de nga nga ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni du ai nga ai shara hta e, yawng gaw tinang a Jinghpaw Wunpawng myu sha a dignity hpe e, identity hpe e, shadan shakung ai ni, shadan shadawng ai ni, Karai Kasang a ningja hpe shapraw ai ni, Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu na mung yu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni, ndai KCPC buga hpung kata hta e, ya dai ni, Karai Kasang a ningsang magam bungli hta e, grau grau na ap nawng daw jau sa wa na, Madu a nchyang mayam ni hkungtau dang mara ai lam hpe matut na galaw sa wa na re, ndai lamang ni mahkra ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Rau nan dai hta e shang lawm na rai nga ai, hpung up sara ni, hpungtau ni, anhte hpung wa ni, kanu kana ni, hpung sha chying ban yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Matut na dai ni anhte hpung shawa ra ahkyak jahpawng ni, Madu Yesu Hkristu a sha ku, lamang ni mahkra ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Tutnawng e tsawra matsan dum ya rit, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na Madu kaw chyu sha akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya ndai MBC 200 ninghpring chyeju shakawn ai lam hpe, ya ndai December, wa na December shata praw 3 kaw na 8 hta hkra galaw na re. Ndai lamang ni mahkra hta ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Du sa wa na ni, hkyen lajang nga ai ni yawng gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe shadan shadawng lu na chyeju hpe jaw ya rit. Dai ni Myen mungdan kata hta ngwi n pyaw ai lam ni byin taw nga ai ten hta mi rai tim, dai chyeju shakawn ai lam hta Karai Kasang a lamu kasa ni dap jung na makawp maga bau sin ya rit. A yak hkak nsen woi garu gara ai lam ni, jahkrit shama ai lam ni, n tsem n hten ai lam ni hpa n byin pru wa u ga, ngu na mung Madu kaw akyu ara hpyi ap nawng ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na Karai Kasang kaw akyu ara hpyi mayu ai hta, ya dai ni, ndai Japan mungdan kaw e, ya ndai wa na, November shata praw 8 hte 9 hta e, wuhpung wuhpawng ni woi awn ai hte, manau hpe galaw sa wa na re, ndai hta wuhpung wuhpawng ni yawng myit hkrum mangrum ai hte woi awn nga ai, KNO hku na mu yawng hpe e, zinlum ai hte rai tinang galaw sa wa lu na chyeju hpe jaw ya rit. Ningbaw ningla ni rau na ningbaw ningla tsang hku na chye galaw sa wa lu na chyeju hpe jaw ya rit. Ndai de sa wa na matu ya visa shawk shawn nga ai ni, nkau mi lu sai, nkau mi re n lu shi ai, langai hkrai ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Ra nga ai machyem chyang yan hpaji, myit hkrum mangrum lam hpe grau na Karai Kasang jaw ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte na la hkam la na rai nga ai mungga ntsa mung Karai Kasang shaman ya rit. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la lu nna, ya dai ni matut nna mung anhte langai hkrai a asak hkrun lam gaw gap sa wa ai lam hta, Karai Kasang kaw na n-gun atsam ningnan hpe hkam la lu mu ga, ngu na Madu kaw akyu ara hpyi ai. Ya ndai zuphpawng hta n du n dep lawm shi ai ni, ya hkrun lam kaw rai nga ni langai hkrai ntsa chyeju tawn da ya ai hte, du sa nga ni langai hkrai mung myit masin karaw lawang hkyen lajang ai hte, Karai Kasang a ningsang magam bungli hta e nawku daw jau ai hte shang lawm ai lam ni hku na, Karai Kasang chyeju chyinghka hpaw ya rit, shaman ya rit, jai lang ya rit, ngu nna akyu ara hpyi na gade n ging n dan tim, anhte hpe yubak ningsin htawng kata kaw na hkye woi la lu Yesu Hkristu mying san hta akyu ara hpyi ga ai, Kawa Karai Kasang Wa e. Amen. hpaw nna, nanhte n dang hkam la lu hkra, nanhte a ntsa e shaman ai chyeju ru gun na, n ru gun na gaw, ya dai lam ngai hpe chyam yu mi, nga nna zaw nawng tsaw wa Kabai Yehowa tsun ai. Anhte hti ga. Shinggyim masha ni hpe hpan tawn hpan da nna, hkying 10,000 hta e bausin makawp maga tsawra n chye ai asak du chyeju daju Karai Kasang anhte Wa e, dai ni Madu Wa man de anhte shang ai shagu hkungga, Madu Wa man hta e manam pyaw hkungga majing wa na shabyin shatsai la yang majaw chyeju kaba la ai. Madu e, Wa hpe e anhte nawku daw jau nga ga yang, ndai ahkying aten hta e, htam shi hkungga hpe mung Madu Wa man de anhte nawku jau nga ga ai. Madu de seng ai, ja gumhpraw alu re hte maren, dai ni Madu Wa man de anhte hpe sak jaw ap nawng nga ga ai law. Madu a dum nta sut de hpring nga na matu, dai ni kamsham ai hkungau shagu gaw, tinang a dangdi dangdep ai, Madu Wa jaw ya atsam marai hte galaw hkum bai sharin sha-a lu ai kaw na, htam shi hta na htam mi hkungga hpe Madu Wa man de anhte bai nawng jau nga ga ai. Dai ni ndai htam shi hkungga hpe nawng jau nga ai hkungau shagu a ntsa Madu Wa kaw na mauhpa chyeju hpung shingkang matut na lu jaw bang ya nga rit. Wa Karai Kasang e, de n lu bang shi ai ni rai timung, myit n dum nga ai ni a ntsa rai timung, Madu a chyoi pra ai wenyi hkawn hkrang shangun nna, Madu a nawku hpung rau na raw jat galu kaba wa lu na matu, du wa na ahkying aten hta e anhte Madu a shagu hkungga hpe, Madu de seng ai Madu a ja gumhpraw alu hpe e, Madu hpe bai nhtang ap chye myit nngai, hkrai wa na shabyin shatsai ya nga rit. Wa Karai Kasang e, ndai ahkying hkungga gaw, Madu a mungdan rau na machyen chye wa lu na matu rai u ga, Madu kaw na ngwipyaw simsa ai hte e, Madu a matu rau na e, anhte langai hpe akyu shadawn jai lang hkrum ai ni wa na shabyin shatsai ya nga rit. Htam shi hkungga tinang, anhte langai hpe a asak hkrung hkawm sa na myit masin hkungga mahkra hpe, Madu Wa man de ap nawng ga ai, tsaw htum ai Tsawm Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ndai hkying hta gaw, anhte ya kaji n na yang e, tau aya hpe hkam la na rai nga ai, anhte a nawku hpung a grai ra ahkyak ai, anhte a tsawra hkrit ga ai, hpungtau tai wa na hpung salang ni marai manga hku ra, nhku nsen hte Karai Kasang hpe shakawn na re, anhte yawng hkra shagun hte shakawn na. Hpan Madu lap jang e hkum zup ai lam, anhte yawng gaw nga re. a prat ting gaw n hkum zup tim, Madu hkap la let a sung shawn yang, nye a prat ting gaw hkum zup lu na mai kam ai. Nye a prat ting gaw hkum zup lu na mai kam ai. Rai, chyum rawng ai mahkawn hte e, anhte hpe e, n-gun jaw mat wa ai, hpung salang ni hpe e, n-gun sai re. Ndai ni dai kaw na gaw, anhte dai ni jawm hkawm la na rai nga ai, Karai Kasang a hkrung nga hkungga hpe, anhte a hkrung rawt wa rai nga ai, hpung sara, Reverend Doctor Mara Seng Wang hpung na e, anhte jawm hkawm la na rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, bu gara ai hpe tsun langai mi rai nga law. Salang gam mi tsun hpai nga ai kaw na, ntau hkying hpe tsun hpai sa wa na, tsun wa ni rai nna, shakawn ai nsen mung, anhte wunpawng sha ni, VBS prat de nnan shang wa ai hte nna, rai machyum rawng ai hte, nawku hpung hpe mung, mungkan mung masha, yawng ni hpe mung, sharin ya ai mahkawn ga hte, anhte nsen na yu ai zawn, dai ni mung hte nna anhte nsen na ai re. Herod ni gaw anhte Karai Kasang a atsam magam hta e, KCBC nawku hpung, TBC kanu buga hpung hku na labau shang re ai hte, anhte shang ai sumten langai mi rai nga sa ai. Kanu buga hpung, TBC, KCBC, Karen Christian Fellowship, anhte staff hpawng gawng matut nna, buga hpung anhte rau shang lawm na, kanu wa ni hte mung yup hkrup re shaloi e, KCBC hpung woi ni hte KCBC ningbaw mung madu, EC committee hte bai jup hkrup re shaloi e, dai na lamang hta shawng daw nawku ai lam rai nna, hpang daw jang gaw, ra hpyak hpung shawa hpawng, dai hpang e, anhte hpungtau, ordain, deacon hpe la na matu, ndai program hpe matut ai re. Dai majaw gaw, dai ni zuphpawng hpe anhte matut ai re. Dai ni matut na dung ai lam nga na ga ai. Re majaw, ndai zuphpawng hpe dep sa wa na matu, kaga kaga hku na, tu wa ni mung, yawng hte lu mai ai hte hpe, anhte tam hkyam nna, jawm myit ai hpe, ndai program lamang hpe, anhte ndai hku na sa sa wa lam nga ga ai re ngu na, shawng nnan e, anhte zuphpawng jaw di jaw nga ai lam hpe, anhte program kaw nna sa ai. Dai ni gaw, anhte hpungtau ya dang la ai, de shawng ai, ndai lam hpe, nawku daw jau ai hte yawng matut nga saga ai hte maren, mungga hpe e, ga shaka nnan ngu na, ga baw hta chyawm myit ga, anhte tsaw jin yu ai re. Nawku ai program hta, Luka laika, daw kaba 22, kaji 18 kaw na, anhte 22 lu hkra, shi ai mungga hta, jaw la nna, ga shaka nnan ngu ai, ga baw hpe, dap shajang ga ngu, tsaw jin yu ai re. Ya December 3 ya hta gaw, JBU hte Myanmar Baptist Convention ga shaka Memorandum of Understanding ngu ai hpe htu na matu hkyen jang, a kadang hpawan na re. Mungdan langai hte langai, ambassador ni shada kawngban nna, ndai MOU htu hkat ai hte bungli hpe galaw na ga shaka tawn da ai mungdan hpe gaw gap sa wa nga ai re. Dai hte maren, hpung nta dut mari ai lam hpe anhte ya nga ni, May shata 14 ya hta hpung ga shaka myit hkum htu ai lam shangang shakang ai. Dai hte ani ai re, ndai ga shaka myit seng ai lam hpe anhte dum nga ga ai. Ya, Karai Kasang mung, Madu Yesu Hkristu hku nna, ndai ga shaka hpe jaw ya ai lam galaw da sai. Ga shaka ngu ai gaw, chyeju lam re ai. Kadun e hku na sha, na re. lu htap nna, bai lu na shawn ai re. Chyeju ngu ai gaw, tinang n galaw la lu ai, Karai Kasang kaw na chyeju lam hte hpe hkam na ga shaka. Shaman ai ngu ai gaw, Karai Kasang anhte hpe hkan sa dan hkan nang jat nna, jaw htam ya ai hpe shaman chyeju ngu ai rai. Shaloi gaw, ga shaka de lam ahkyak ai rai yang, ga shaka e seng ai lam hpe gara hku na mu lu ta, ngu ai shaloi, langai hta gaw, Karai Kasang kaw na shinggyim masha hpe jaw da ya ai ga shaka hpe mu lu ai. Adam and Ewa hpe Karai Kasang jaw da ai ga shaka matsawn, Ninghpang laika 1, daw kaji 33 kaw na, tara 12 kaw na 16 du hkra hpe yu shaloi, mayat maya na matu ga shaka jahku di la ya jaw da, mungkan ga ting hpe jahpring na matu ahkaw ahkang jaw da, mungkan ga ting hpe up hkang hpajang na matu ahkaw ahkang jaw da. Ndai gaw ga shaka jaw da ai Karai Kasang hku na, Adam and Ewa hpe kade chyeju hpring ai lam jaw da ya na. Lam lahkawng hku na gaw, Abraham hpe jaw da ai ga shaka, Npawt Ninghpang 12 kaji 1 kaw na 2 du hkra yu shaloi, nang hpe amyu kaba shatai na, ndai ga shaka n tawn yang, tara hkum n kaba wa. Shaman ai chyeju hpe hkam la lu na matu mung, nang kaw na nang hpe shabyin shatai na, jaw da. Matut nna chyeju daju tai nga na ring. Jinghpaw Wunpawng ga hte chye na, kanu kawa chyeju n lu ai nga yang anhte chye na, kanu kawa chyeju lu ai nga yang anhte chye na, dai kanu kawa gaw Karai Kasang hta ga shaka ai lam hpe chye na ai kanu kawa rai jang, kashu kasha ni a chyeju lam hpe shabyin ai, chyeju daju tai shangun ai kanu kawa tai lu ai. Dai majaw, Abraham hpe jaw da ai ga shaka kaw na, ndai lam masum hpe kaba chyeju hpring ai. Bai na, langai mi jang gaw, asak hkrung ai lam a matu chyeju hpe jaw da ai. Shinggyim masha asak hkrung nga na matu, dai asak hkrung nga na matu gaw, myit masin hkrung nga na matu, ndai ga shaka jaw da ai re. Hkumhkrang hkrung nga na matu mung, ga shaka jaw da ai re. Esaia laika 55 kaji 3 kaw na 7 hta, nkau mi hkrung nga tim myit masin si mat, tsawra na chye tim n lu tsawra, dai hku, mai kaja na chye tim mai kaja hpe n lu myit, n manu hpe grau myit yu ai, myit masin si mat ai lam rai nga ai. Hkumhkrang machyi makaw hkam ja na matu ga shaka jaw da. Roma laika 23 kaji 25 hta, Yehowa Karai Kasang hpe chyu jang, kamsham nga u, dai ga shaka, lu na, sha na, lu hkra ntsin mahkra hta shaman ya na, nanhte kaw na ana ahkya hpe shamai kau ya na, ga shaka jaw da. Dai majaw, nkau mi nau bai dinglai nna, akyu hpyi jang rai sai, tsi n sha ra bai nga ai. Dai gaw bai n rai. Akyu mung hpyi, dai gaw Karai Kasang hpe shaman jat ya, shamai jat ya, ai dai she rai sa. Dai gaw ndai ga shaka gaw, Karai Kasang dai hku na chyeju hkam la na matu jaw da ai. Asak hkrung lam hta, ndai sha n-ga na hpa naw jaw da ai gaw, hkye hkrang la ai lam hpe madun ya ga shaka. Shakawn Kungdawn 50 kaji 23. Ga shaka jaw ya gaw hkye hkrang la asak hkrung la lu na rai nga ai, ngu na tsun da. Yesu Hkristu shi a chye ra ai sai de, ga shaka tawn da ai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, a hkrung la na ra ai. Dai hku rai sa, ngai hpe kamsham ai wa hkrai hta asak hkrung la lu na ra ai. Yawhan daw kaba 6 kaji 47 hta tsun da. Dai majaw, ngai gaw tengman ai asak re, ngai gaw lam re, kadai gaw ni mung ni wa gaw, ngai gaw nang n du wa lu ai. Htai na na asak ga shaka jaw da ai. Kashu kasha ni hpe shawng na ga kanu re ai. Ehpesu daw kaba 6 kaji 1 kaw na 4 hta tsun da. Ndai shawng na ga kanu hpe n hkan yang, prat mung n galu ai, san mung n galu ai, ja gumhpraw mung, tam de mung, woi hpa bang kau, dai gaw rai sa, hpa byin yu ai ga re ai. Gade ba de mung, kyu n hkam sha, ga shaka hkam la lu ai, ga shaka n hkam la lu. Dai majaw, daw kaba 2 hta gaw, shinggyim masha kaw na Karai Kasang hpe jaw ai ga shaka, daw ba 2 hta. Karai Kasang Abraham hte Lot dai hpe yu ga. Daw ba 14 kaw na rai ga na, Abraham hte shi a kata masha ni, hpaw tsang ni yawng hte hpe hpyen ni shaga woi la ma, sat kau na hku hkrung na gaw n chye. Masha 236 byin jan bai, Karai Kasang kaw du hpyi la hkra, di na bai hkan ai, lu woi la, chyeju hkrai dum ai. Dai majaw, daw ba 14 kaji 20 npawt nhpang laika hta, Karai Kasang jaw ya chyeju hpe dum let, htam shi kaw na htam mi nang hpe jaw na re ai. Ndai htam shi ga shaka gaw Karai Kasang jaw ai ga shaka n re ai. Shinggyim masha kaw na Karai Kasang hpe jaw ai ga shaka n re ai. Tinang jaw ai ga shaka hpe n hkan jang e, si wa dai re. Mungdan kata kaw nga ai hta, grup yin tsun dan ai na nga, simsa lam gaw gap nga ai ni, na jaw rai jang gaw, ga shaka la ai hta, nhtu hpe hkai. Ngai shaka la ga shaka n hkan jang gaw, hkarang de, yang nhtu de si u ga, aga de shang jang gaw, maren de kamawp u ga, ga shaka de hkap la. Bai Hkristan ni rai jang gaw, bai ta, jaw da ga shaka n hkan jang gaw, ndai Chyum laika hte maren rai ga, ga shaka la, Chyum laika hta mau na zawn rai nga. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe shinggyim masha jaw ai ga shaka ngu ai hta, ga shadawn htam shi rawng ai. Ndai htam shi gaw, tinang ga shaka la ai hpe, tinang n hkan mat re ai lam hpe, Malahki laika du wa shaloi, nanhte prat tup jam jau hkrum nga lam, masha ni roi sha nga lam, tinang shut ni hpe masha ni la mat wa lam, tinang hkai da ai hpe tinang n di sha lu ai lam, tinang ngan nsu ni wang e mahkra manang ni gawn mat wa ya lam, tsa ru tsa ra n chye n gaw, rai jahtum hkrum ai lam ndai gaw, nanhte jaw da ga shaka htam shi hpe n hkan ai majaw re, ngu na, Malahki laika daw ba 3 kaji 7 kaw na 10 du hkra hkan da. Dai gaw, shinggyim masha kaw na jaw ai ga shaka hta ndai htam shi lawm ai. Npawt nhpang 14 kaw ndai hpe mu lu sai e. Bai, Karai Kasang madat ya majaw, Karai Kasang hpe jaw ai ga shaka, Hana grai myit gawng run ai hte akyu hpyi ai. Shi akyu hpyi shaloi, pra ai hku lu tsun ai zawn, n pra ai hku lu tsun ai nga ai. Kraw kaw madai ai. Mu ai ni gaw, shana de chyalu lu ga ma, sake ni hpa ni maraw re nga ai. Ya ndai, Hana ndai gaw, ten n tam ai hpe nang gaw, sa mawng sa taw rai nga ai. Nang nga hte, me ya nga shu. Rai timung, Hana gaw, ndai manang wa n chye na timung, kraw kaw, Karai Kasang kaw madai hpyi mayu ai lam mahkra hpe tsun dan ai hpe Karai Kasang na ya. Dai majaw Samuela hpe shangai. Dai chyeju hpe hkam da na, Samuela 1, daw ba 1 kaji 27, 28, Karai Kasang kaw hpyi na, Karai Kasang jaw ya re majaw, Karai Kasang a matu rai u ga. Shinggyim masha hku na Karai Kasang wa e, na hpung kan dan dawng u ga, na akyu hpyi na byin wa ai lam re majaw gaw, Karai Kasang hpe jaw na, kamsham ai lam rai nga ai. Kamsham ai majaw, Madu hpe jaw ai ga shaka, dai hpe bai mu. Petru gaw Yesu rim na hkrum mat wa na shana, ga shaka nnan hpe jaw na, shawng shana, ndai rim hkrum ai hku hte nga ai. Ga shaka jaw la na hkawm sa wa, na hte na hte ni hte shanhte hkum tsup ai lam hta, na matu dai hku rai nga. Sa wa saga da, anhte galaw na matu mung bungli ra, wan, ru wa saga ndai kaw na, kau mi gaw, Madu e, ga, grai grai brang ai ni nga ai. Petru grai brang. Madu nang hpe gaw kadai n hkra lu na re, nang hpe hkra ni hpe gaw, nga ai dai hku rai nga. Rai na she, Madu nang gara kaw du du, nang si hkam na, ngai mung si hkam na, Madu nang ga shaka du. Dai rai Yesu hpe rim ngut sai. Gaw, makau hkan grai hkawm ai. Dai de hta, Yesu gaw shi hpe jaw da, ga shaka, grai ngang sai ngut tim Yesu, u, garai n koi yang, masum lang nang ngai hpe nyet na ndai, ngu na Yesu bai tsun hta. Dai hpe shi kraw kaw dum taw nga. Yang gaw shi na makau hkan bai du wa ai hkying ten hta e, ndai mung, nang hpe la mu mu re, Yesu hte rau nga. Kaw rau hkawm rai kaw na hpung re rai nga, nang Yesu a sakwe rai ngut nga ndai, ngu na tsun ai. N rai, ngai hpa n chye nngai, ngu na, dai masum lang na hte htum ai. Dai, ngai hpa n chye nngai, ngu tsun ga dum dum ai hte a wu ke, nga gaw tsun ai. Dai rai shi, myit dum nna shinggan de hkru hta me sa hkap ai. Myit malai lu. Shi jaw da ai ga shaka hpe, shi n hkan lu ai majaw, myit malai lu ai. Shi jaw da ai ga shaka, shi n hkan timung, Karai Kasang Yesu Hkristu gaw, nnan jaw ai kaw na shi n hkan lu na re lam hpe, chye da ai hku mung rai mat sai. Dai majaw, anhte n hkan lu ai lam hpe jaw ai rai yang gaw, anhte yubak tam na rai nga ai. Anhte jaw na matu hkan ai lam ga shaka rai yang gaw, ndai chyeju hte shaman ai lam rai nga ai. Dai ni, anhte Karai Kasang hpe ga shaka ai lam, ndai ga baw lahkawng hta, anhte ntau ap nawng ai lam, dinghku masha ni hpe anhte langai hkrai langai hkrai san ai lam galaw saga ai. Bai na, sharin hpawng ni hta anhte jahkum tsup nna, myit mang ai lam, bawng ban ai lam, anhte hkawn ai lam galaw saga ai. Ndai gaw, dai ni anhte hte ang ai ga shadawn, bungli mung sha galaw nga ai rai. Shinggyim masha asak hkrung ai hta, langai hkrai langai hkrai tinang rawng ai asak mahkra, kau mi 60, 70, kau mi 30, 40, ndai laman ten hta Karai Kasang hpe teng teng jaw sai ga shaka, ndai gaw hkalup hkam la ai ga shaka ndai jaw sai. Myit malai shaka. Dai ga shaka jaw ai hpe, anhte Yesu Hkristu hpe Petru jaw ai zawn, Madu e, nang hte anhte prat tup, n daw n ga rai nga na matu ga shaka rai nga ai, ngu lam hpe, shi shang shakang ai, koi daw shani mung anhte rai nga ai. Daw ba 3, daw ba 3 hta gaw, shinggyim masha shada jaw hkat ai ga shaka. Langai hta gaw Karai Kasang hku na jaw ai ga shaka, lahkawng gaw Karai Kasang gaw masha hpe, masha gaw Karai Kasang hpe jaw ai ga shaka, masum gaw masha shada jaw hkat ai ga shaka. Masha shada jaw hkat ai ga shaka gaw, tsawra myit hta gaw da ai ga shaka rai nga ai. Karai Kasang mung tsawra ai hte ndai ga shaka hpe shabyin ai. Karai Kasang hpe mu lu ai chye na, gara hku i, n mu lu timung, shinggyim masha hta tsawra ai gaw, tsawra ai re, ngu na tsun da ai. Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. 1 Yawhan daw ba 4 kaji 16 hta tsawra ai. Shi tsawra ai majaw, shi hpe chye ai ni anhte mahkra tsawra, shi hta tsawra hkat nga yang, dai ga shaka nan hta tsap nga wa rai nga ai. Esaia laika daw ba 53, kadai n tsawra na zawn ru ai, re ai, sagu kasha hpe dun sa wa, sat na hpe dun sa wa, hpa ga mung n htan ai, shi a myit man gaw tsawra na zawn mung n re ai. Dai tsawra na zawn n re ai Yesu Hkristu gaw, mungkan ni hpe tsawra wa pawt rai taw nga ai. Dai hpe Yesu Hkristu gaja wa myit hte Esaia laika daw ba 57 tsun hte maren htaw ra, Mahte laika daw ba 26, 27, 28 bai hti wa yu hte shi mung n hpaw ai nga. Kraw de sha shi chye na, ndai lam mahkra hpe, mungkan masha hpe tsawra lam hpe shatup na matu gaw, dai ga shaka da ai, dai hpe shi galoi mung tup ai. Hkalup hkam la ai shaloi, ndai gaw ngai tsawra ai, nye a kasha rai li ai, chyoi pra wenyi sakse hkam. Galoi mung, shi a kasha re lam hpe sakse, ga shaka. Karai Kasang chyoi pra ai wenyi hku na, shinggyim masha shada, Yesu gaw shinggyim masha sa tai ai majaw, shi ga madat mu, ngu na, bai lawm wa. Bum ntsa gaw akyu hpyi sape ni hpe akyu hpyi mu ngu na, tawn da, bai yu wa yang, yup nga taw nga ai. Wenyi gaw gawng yet, hkum shan gaw gawng kya nga ai, ngu tsun ai. Dai hpe, tsun ai ga rai sai. Ndai gaw ngai tsawra ai, nye a kasha rai li ai, ngu sumsing mungdan nsen moi pru wa, hkalup hkam ai le moi pru hte maren sha let, ndai akyu hpyi ai hku kaw na kalang bai tsun ai le gaw, langai jan wa, shi a ga madat mara mu, nga bai jan wa. Dai majaw, masha shada jaw hkat ai, Yesu Hkristu Karai Kasang masha sa tai let, masha hku na re rai, shi hpe mu na tsawra ai sape ni dai hku re. Dai ram mu tim pyi naw gaw, nang wa hpe hpang anhte gara hku sak hkrung na ta, madun nit Karai Kasang hpe nga. Ngai hte masum ning dai ram n de taw nga yang, Karai Kasang hpe rai n chye ma ni, ngai hpe mu ga wa, wa hpe mu ga, wa hpe mu ga wa, ngai hpe mu ga, dai hku re nga. Yaw daw wa shi mali gaw, shi mali. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam, Yesu hpe tsawra ai. Yesu hpe tsawra ai lam, shinggyim masha shada tsawra ai lam re ai. Hpa majaw shinggyim masha tsawra ai Karai Kasang, Yesu hpe tsawra ai ni hkum hta gaw rai. 1 Yawhan daw kaba 4, dai mahkra hti mat wa yu shaloi, Karai Kasang hpe anhte ya de n mu lu ga ai, ya ndai prat ya ai. Rai timung, nang n mu lu ai, na nta masha, nang n mu lu ai, na hpunau wa, nang n mu lu ai, na jinghku jingyu wa, nang n mu lu ai wa hpe tsawra lu ai lam gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam re. Dai Karai Kasang hpe tsawra ai jang, ga shaka hkan ai lam re ai. Hpunau wa hpe, hpunau nang hpe tsawra lu ai gaw, ga shaka hkan ai lam rai nga ai, ngu na tsun da rai nga ai. Shaman chyeju lam a matu, ga kanu jaw da ai lam re ai, masha shada, ga shaka jaw hkan ai lam gaw, kanu kawa ni gaw hpyu sha ni hpe masin hkum shakawn nga ai, Ehpesu galoi mung hti ai. Ayip ndai zawn re shi a npawt hkri dun lam hku na bai myit yu ga mai jang mung, naw bai sawk na zawn sha nga nga, gade hti yin, ma jin ngut na hku n rai, re mauhpa hkrum ai mungga, mama ni hpe masin hkum shapawt, masin pawt shangun jang gaw, dai shi a asak n galu na re, dai Ehpesu laika. Shi nga mungdan gaw n pyaw na re, bai na sutgan mung tam tim n lu na re, dai hku tsun da. Ehpesu daw kaba 6, daw kaji 2 kaw na 4, shi ma yu hte, dai lam sa sa tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw madat ya ai, ga shaka lu la ai, ngu ai dai gaw, masha shada bai ga shaka madat lam re ai. Dai majaw, kanu kawa ni ma ni hpe madat mara na, mauhpa, kanu kawa madat yaw masha ni ntsa e chyeju shabyin ai, shaman chyeju bai lu hkrat ai lam dai rai nga ai. Dai majaw, masha shada tawn da ai ga shaka, dinghku hkungran ai lam ga shaka, dai hpe anhte chye na, Karai Kasang hta ga shaka, dai hpe anhte chye na, Madu a magam gungden hta ga shaka, dai hpe chye na, myit kanu kawa, ntau, nang la na lu ma ai mahkawn ai, rai, rau, hkum tsup ai lam gaw n nga na re ai. Rai timung, Karai Kasang jahkum tsup na yang, anhte Karai Kasang chye lang jang, mai na re ai. A kasa Pawlu dai de n rai ai, shagu hkungga rai kaja ai, Karai Kasang kaw law lawang hta shi a hkap la ai ga shaka dai re. Kasa Pawlu gaw, shangai wa mungkan ga na khutu zingnu ta mat ai hta, ngai gaw nhtoi n-gu shangai wa wa rai nngai, ya dai hku nga. Anya ai ngai lam anya ai n nga sai, shi tsun ai. Hpaji mung n chye ai ngai lam shagu hku na, nga n jep dik nngai. Karai Kasang tsam da ai lam re ai, kasa ya hta, 1 Korintu daw kaba 2 kaji 1 kaw hti wa, Karai Kasang shatsam da ai kasa re ai. Dai ni, hpungtau kanu kawa ni galai mu ga. DBC, KCBC, KCF, bai na, KCBC, Yokohama Baptist Church, anhte masha shatsam ai n rai na re. Karai Kasang shatsam ai. Ndai anhte hpung up sara ni hte hpung masha ni, hpung masha ni hpe anhte shaga. Yaw, yawng shang lawm mi, KCF Karen ni hpe anhte shaga sha ma ai ga. Yokohama ni ndai hku shaga. Kaga ni ndai hku shaga. Yawng chyawm n lu sa na re, lit nga ai ni sha lu sa na re, nga tsun da. Kau mi lu sa na re. Dai majaw, shinggyim masha, ndai nawku hpung hpe jai lang nna, Karai Kasang shatsam ai. Dai hku, dai mung hpe galaw na jin saga ai re. Lai wa sai, 2008 kaw na nawku hpung a lam ni hpe matut nna anhte myit wa ai hta, 2009 kaw gaw, bawda tara ni hpe review revise bai galaw. 2009 hta gaw, anhte bungli dap kawmti ni hpe mahkra hkri dun ai lam hpe anhte shagrin galaw sa wa, jai lang. Dai taw me, 2010 kaw na gaw, hpungtau hpung salang hpe anhte hpang mat wa, re hpe jin hkut azawm sha sa wa hta. Dai ni gaw, Rai, Karai Kasang a sasana hkam hta e, kanu kawa ni marai manga, ndai langau shang, anhte chyoi pra ai magam bungli hpe, Sakramentu ngu ai zawn ga hku byan ma, Sakrament law law nga ai kaw hta, Holy Sakramentu Karai Kasang hta anhte sit shang ai ni langai rai nga ai. Dai majaw, anhte nawku hpung a man e jaw ai ga shaga, dinghku masha shada jaw ai ga shaga, hpung masha shada jaw ai ga shaga, nawku hpung a man e yin la ai ga shaga, Karai Kasang a man e yin la, nawku hpung a man e hkam la lam Karai Kasang kaw hkam la, nawku hpung kaw galaw lam Karai Kasang a man e galaw, e rai nga ai. Dinghku masha ni hpe galaw lam Karai Kasang hpe galaw, e rai nga ai. Ana, shinggyim masha kaw na Karai Kasang hpe madat mara ai shaloi, shi chyeju hpring ai lam nga na re majaw gaw, shinggyim masha hpe shada da ga shaga mung dan da mu, ngu na, ndai ga shaga chyum hpe, anhte Karai Kasang tawn da ya hpe, mu lu ga rai nga law. Dai majaw, tawn da ngut ai hpang, Karai Kasang kaw na mungga hpe jaw ya ai, ga shaga hpe chye la ai hpang, anhte shinggyim masha kaw na Karai Kasang hpe jaw ai ga shaga ngu ai hpan hpe anhte bai myit sumru hkawn hkrang kabu gara ai hpang, shinggyim masha shada kaw na ga shaga jaw ai hpe bai kabu gara hkawn hkrang ai hpang, Karai Kasang a sasana, nawku hpung galu kaba wa, anhte dinghku ni ngwipyaw kabu gara, mungdan ni ngwipyaw kabu gara, shinggyim hpawng mungkan, sumsing lamu madik nga zawn, ga ntsa madik nga lam hpe byin tai shangun na gaw, Karai Kasang hte seng ai ga shaga lam rai nga ai. Ga shaga lam. Dai ga shaga ni gaw ga shaga ningnan lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a ap nawng ai kasi ningli, Madu Yesu Hkristu a hkam hkrang ai kasi ningli, Madu Yesu Hkristu a daw jau ai kasi ningli hte ndai ga shaga nnan hta shi sai hta gaw da ai sasana magam bungli hta anhte ap nawng daw jau, kanu kawa ni, marai hkra, hpung salang kaw na hpung tau dang la ai rau sha, anhte hpung masha, jinghpan langai hte langai mung Karai Kasang hta kamsham ai ga shaga hpe anhte matut nna, myit sumru hku gaw da, sakse hkam ga law ngu na, kadun ai hku na e, anhte mungga hpe n di mai, Wa ni yawng hpe shaman ya law, chyeju kaba sai. Kawa Karai Kasang a mungga hte anhte hpe shadum jahprang hkrum jaw ai, anhte tsawra hpung wa hte wa hpe hkrum sai. Anhte gun sa sharawng ai hpe sa. Madu a man e karan kaba lit sha nga ga ai. Chyeju Madu Karai Kasang wa, dai ni shagu hkungga, Madu wa manda manam de hkungga majing shamying shatai ya nga rit. Dai ni anhte ndai alu ja gumhpraw lam amyu myu hku na Madu wa hpe nawng jawng nga ga ai. Wa Karai Kasang e, nawng jawng nga ai hkungau shagu ntsa, Wa kaw na grau htum ai chyeju lahtap na jaw nga nga rit. Ndai ja gumhpraw alu gaw Madu a sasana magam bungli grau na majen je wa ai lam hta e, jai na akyu sharawng lu ai ja gumhpraw alu hku na shabyin shatai ya nga rit. Matut na Wa Karai Kasang e, dai ni anhte shagu hkungga sha n rai na, anhte myit masin hkungga, anhte ahkying aten mahkra mung, Madu wa man hta e anhte hkying hte shagu nawng jau ai ni langai hte kaw na shabyin shatai ya nga rit. Matut na dai ni anhte Wa man de e, sahkyang de e, galaw sa wa na lamang ni langai hkrai ai ntsa, Madu wa nang matut na shaman ya rit. Ya hpung hta e ra hpyak ai zuphpawng hpe anhte galaw sa wa na lam hta rai timung, matut na hkungtau tam ra aya tang ai lamang hpe galaw sa wa na lam hta rai timung, Madu a shana shata hku de sahkyang na shagu hkungga ntsa rai timung, matut na jala ha ni woi awn nna ai hta hkrup hta shingjawng galaw ai lamang ni langai hkrai ai ntsa, Madu wa jinglawm ya rit. Du shang lawm nga hpung shawa sha kaji kaban yawng hkra ntsa, hkam sharang ai hte e, Madu wa man de sahkyang na hkawhkam jaw nga ya nga rit. Ndai shagu hkungga de nawng, anhte myit masin hkungga, anhte ahkying aten mahkra hpe, Madu wa tat hta akyu ra hpyi hpa ai hkap la shaman ya rit. Tsaw htum ai Kasang Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte shangai hte hkum hte shawng na, hpa hkoi e anhte shagrau ai akyu hpyi ya lam hta n rai timung, dai ni lamang ni lami anhte kahtap ai dai lam ni law re majaw, dai lam hpe anhte du wa na zawn kaw she anhte gat ni, gat ni hpe garan ai akyu hpyi ya lam hta n rai nga ga ai. Anhte ya ahkying aten hta e shakawn kungdawn 150 hpe anhte jawm shakawn hte hpang e, anhte hpung wa hpung sha kaba, Reverend Doctor Maran Sing Awng shaman ai hte anhte shawng taw na, nawku daw jau ai lamang hpe anhte hpung ting nga rit. Anhte hpe hpan da nna, dai ga ndat jaw da hte, ga shaka jaw da ai Kawa Karai Kasang kaw na hkye hkrang la ai, tsawra ai, matsan dum ai chyeju akyu ra. Madu Yesu Hkristu a Myanmar Territory ya hte Nepal mara lu dat kau nna, dai ga shaka sai hta gaw da ai, ga shaka nnan hpe matut na hkam la lu na matu, anhte hpe hkye hkrang la ai, chyeju akyu ra, Chyoi pra ai Wenyi e kanawn mazum ai hte, dai ga shaka hta shagrin shangang lu na matu, galoi mung anhte hpe lam dum maw sin makawp maga nna, kanawn mazum woi awn nga ai, dai chyeju akyu ra, Chyoi pra ai Wenyi kaw na gaw chye sa. Dai ni, anhte myi man galaw hkrup ai hkawm sa na magam bungli mahkra hte, hkungdaw ya dang matut na bawngban sa wa lam yawng hte ntsa galaw sa wa ntsa, dai chyeju hprawng rit nga ga law. Amen.